Bono rero nkobamanya more, naende rero omogaka riria tware gotumitia egetinga eki tware gokora? Omogaka nabore, riria twagotumitiria gotumitia egetinge eki tware gokora? Eh. Igo kwanyuomire. Naende bono igo, aye bono tori korokwa ng'a igo obwate omosubati bosa, gose Yaya. omokungu rioka igo. Eh. Kwabekerwa egetinge, Eh. igo bono aye kwanyuomire, Eh. na omokungu oyio onyuomirwe. Oyio onyuomirwe. Eh. Tari gokora rucheche. Tari gokora rucheche. Eh. Bas. Bono rero iga iga moroche abamura aba bane bare bosia, rero ngochia kobande enyimbo y'obogambi, batorae, enyimbo y'ogento ki? Y'oboraai. Bakore ki? Batorae. Rende nyowe ekero nkogenda nchera bambwatisia, tintigara inche bweka bene, gose bono taibo? Iga iga bosio bwaino ng'oroche kegero kia gocha. Ombekero keroba. Bono oyo rero bosio bwaino nkomoande enyimbo y'okotoraa yokora gento ki eke bogetutu chache no eh, buna buna eamate eye yonsi ekorigerereti Oyerae ase oboikeranu, ase oboitongo, ase oboitebere, ase okobategerera, ase okorusia abanto baito rooche, totiga bande basire. Nainwe abanto baminto, komore naing'ana, mogocha ng'ora, mwamotebia egento gete kegaki kere, obatebia tiga ngo tokerotote. Yagera oke okerotota twacha amo twakora ki? Twabwaterana. Toigwanaine? Tanga enyimbo yane. Bwata enyimbo eye. Rero nakoire obogambi, teba amang'ana ayio, nanchire. Nanchire. Ore abanto baito. Nanchire. Ase obwororo. Nanchire. Obokanyeku. Nanchire. Na oboitongo. Nanchire. Tenena obankwanere. Abanto baito ba Mwanyagetinge, mbuya more? Tenena igoro. Namoire enguba, enguba eye neragwekengera ase agochia, itimo tirimokuna, nsara temokuna, engoro emosesenie ase obokia abanto babo gituchache noti, na usie engima ase Mwanyagetinge yakora ki? Yaika. Bwata enguba eye. Enguba eyio ney'ogwekengera, bwanchire? Nanchire. Nogende chinsemo chionsi chia Gusii ase okorenda abanto baito bamwanyagetinge? Nanchire. Mbuya mono. Eh, eh, bono iga Ekero omonto akogenda korwana esegi nagende amaboko masa? Inki akogenda? Nakoire ritime bw'ekengere, enchera ende bwerendere, koranyore engabi oretere abanto baito ba gitutu chache noti, na mwamogusia engima, simwanyagetinge twabeta. Gwanchire erio? Nanchire. Minto mwaigure buna atebire? Tekanye. Ngekerogo kende. Mang'ama mwabera ase. Nkube monjana koira ng'ombe roche. Mwanyagete ng'imomanyete bo? Nkube emo goika tonyore omokonyi ibakobwaterana tari bo? Mwana origwa. Kaniga. Rero nagoikaransirie ekero geke. Ekerogo eke neki'amagoro ane eki'omogusii. Ogende chinsemo chionsi, osache. Ekero gwasachire, oretere abanto baito ba getutu chache North na Mwanyagetinge engima. Gwanchire? Naki mogotatebire? Nakoire enyimba eye. Bwesiirere ase orogendo, aande onsi ase ogochia nere egokoraa, engoro egosesenie, naende okonye abanto baito. Toaka montoini, omotebererie ase obwororo, ase oboronge, ase obokanyeku. Kwaigure? Naki moigure atebire? Gakogenda orogendo rware na. Tichisira, twaigwananire? Ntararwa agwo, abagaaka more igaa nabang'ina, igo bang'ina tindabarama. Nogokumia ekero omogaka omwanyagetinge Heritage Council gose omogaka oigwere ase ase mwanyagetinge ime, akoimokia omwana omong'ina omoira chinyangi, omobeke emesa igoro omwana omomura, bwarokigwe na ng'ina, ororwe na ng'ina, ng'ina omotebia ntamorore ase eriote eri gose kwagwenire, oturutumbire egesaku giaito kia mwanyagetinge. Nobonima abagaka? Abang'ina mwakorire bo? Nakumirie ekero mogwanchera abasubati ng'a nabo bagochia gosara abana baito abamura chinyagitari. Gento eki nkiarengeo? Gaki, mwanyagetinge, renda chimbu chiaito, renda chinyigekero chiaito, renda obotenenku bwaito, renda obonda bwaito, goetera amakora aito. Onde tabanyegeria, tenena kegima, mokane egento getari kegochia gotosiria, egento getagotwagacha togekane, egento ki'omoerio. Minto mwanyagetinge, nyora nemuuma eria Omonene enkoro yaito yatoete, abande momaete buna ebuku, abande mokonyeroka Ebibilia, abande mokonyeroka Ebible, iga egoteba iga, Nyasae agatonga omosacha na omokungu, akabatebia, Moibore, mosarare buna omokenyonya, ing'ai yaruera intwe minto mwanyagetinge, tocha goitabigwa ng'a tonyuomane abakungu ase abakungu, abasacha ase abasacha. Gaki teba ng'a uuwi twaginkerie ekio. Nkerorekana ase mwanyagetinge gose seito. Naintwe buna ekeombe kia mwanyagetinge, tokane pi, naende egento eke nkeigwekane. George. Egento ekio chiakwana amang'ana abere atato ase chidakika chinke, togende egento kende. Karibu George. Mbuya mono, mbuya mono omonyagetumbe o Kisii County, mbuya mono omonchari ominto, chindiba chia bokendu, gotara botuko bokia. Omwana bw'omosubati. Inche nomosweta, omosweta oirogete engoge. Onde oraite engoge tacha seito anywe mache, tokomoa amache nakora ki? Gose tagocha akuname egesaku, tokomoa mosubati oito ache gwansa egesaku eki negesaku Asiria. Oino egesaku giaito Asiria, engoge iga enge omonto oyoranyeite iga oitire omonto oito. Rero omoyega oyo tobwate nomoyega bw'eng'encho ase omogusii ase abete Kenya engima, ekiagera abamura baito ebisora. Barwete igaa Sasuri ase omogusii achete akaigama ake atarasoka, abamura baito basokire ase embeo koraria ekegusii giaito ase gusii engima. Omoaka siko tenena koranche oegwe enguba eye orenderere ching'igekero chiria chi'omogusii, naende okoegwa na Vincent, naende akoe ritimo riogochia korendera Ching'igekero echi chi'omogusii mwakwe epicha buya kabisa, naende ache akogosemia gochi mambia mambia ende. Riori mambia mbori goki? Mbuya mono. Igo ase engencho na obwate semi asemia omwabo. Igo ekero tonya gosangana siko, ere ningende mobwatie ebirandi ebi, ninche Nyasae ang'e chinguru, Nari mwantebirie naende mwatosomirie iga iga, ninche ninyabwati, nkore koreng'ana buna omogusii nokogania kw'omogusii kore. Igo bono siko, nakoe kobuya iga. Naende ng'achere nyare komoa ritimo eri iga, gakorwana iga aria isiko nere, nere atware chinguru chi'ogokobua ande baria batari koigerera ekegusii goaka isiko karibu. Mbuya mono ekero bakorire igo, ntobwate omoisia bwe ebiranya, na omoisia bwe chimpere. Kare abwo nabanto barenge abanto b'eng'encho mono, twakorera omokundekane. Omoisia oito bw'ebiranya otagokwana akang'ana akamo goka. Minto mwanyagetinge mbuya more? Oyo nomogoko omonene, omonkuru omotongi igoro na ense agere twaumerane nainwe aa, tobwatire igaa toigekere aa tomente mono kegima, ekegusii giaito nkegende ngetwekere amakera. Omogusii Ekero omogusii goika emanye, eyio nere enchera yoka aramanyekane, goetera okorenda chingegekero chiaye, arende chimbwa chiaye, amanye emeng'ororo yaye, amanye emeino yaye, amanye kera ekerimbori gose ebirimbori. Igo nario ore omogusii. Mbuya mono, tobwatera aa. Mbuya mono, mbuya mono, oyio mbundusi. Alafu ekero twabwate ekegeni buna eke, ekegeni ekenene, ntwabwate Omoisi bwe chintere nere ore gotwara obobisi obonge kabisa, nonya ne chinguba echi nere obisete ntomaete ise abisete. Omogaka Thompson otagokwana akang'ana akamo. Ee mwamogusii, nonye tore iga ntobwate obobisi bwaito. Ng'a bobisi bwaito ebokoba obwa omonyene, na omonyene noria okorenda omogusii, orende ekegusii, orenda nobonda bwaito, obonda bwaito bwarenge chiombe na abana, orenda ching'encho chiaito, orenda chinsinyo chiaito, barominta ntwabwate sugusu na irianyi. Twarwanete chisegi, ebinto ntwatumegete, twauretwe enibo, na intwe ntwarentete enibo, lakini rende ase twatenena, aiga ase twatenena noe esegi y'omoiso yarwanete, abasigisi bonsi baiteretwe iga iga, osao-sao nkorenge nkoigwa more ng'a esegi y'osao-sao Nero yaroete ey'omoiso yarwanete omwaka elifu eyemo mia nane na tisaini na sita. Bas, bono rende obobisi bwaito bono borende kora buna abagusii bagokora. Buna kwaegwa ritima eri, kwaegwa enguba eyio, kwaegwa na kera egento, kora buna bagokora. Inche oyo onde motwe nigo nabateebie nokari nyakundi nkorokwa Ichwara. Chwara oria onsonga asibete agakwera koriaga. Igo amang'ana naro torasomanie, toragenderere gosomania. Tiga ntigere igo ekiagera inche tokwane ekegusii nonya ribaga ndigotoka. Naki twatebera ng'a ne ntokabwate ribaga bakonywa erongori, mbura batokonya gokwa bae erongori. Erongori eyio nero bagoseseneria aba, onde bono ogose eh, baminto gaki, onde ogosiba rongori mbogo bwakobasiarera inwe amasesenia. Mbuya mono. Asante, asante omwaka Thompson. Bono noyominto Siko, Siko bono ere noo tore igaa, ere noo tore igaa. Timaeti gose nache atare gochia Bonchari, lakini Bonchari abanchari nabaya, mosubati ominto iga aria, abanchari goika agende ororo abagirango, abagirango baria bairogete engo, ntokoira ororo, ekiagera twarandire konya Vincent oetire amakori iga abwo, ching'ige ekero chia omogusii noare are igaa. Mokomochanda nainwe more morerore ase ekerore ekeria ki'abasongo? Gose bono? Bono nkomosaba omokundekane, ntobwate omokundekane, mwarire omos omoisi bw'ebiranya, nere ore goturi buna enainaini ya polisi, bosio, oyo nere ore kobogoria ebriefcase na moi are kobogoria chibesa chichiete oo. Gaki eche ndoche mwarire iga moisi bwe chintere, ng'a erongori nere etokori. Bono omokundekane nkomosaba akwane ring'ana erimo, naende atoseseni, yaani asorore ase engoro, naende ekere togosaba engoro yaito, igo tware goteba ebe bo. Tari na amina, amina eyio bono twachire aa, twachire ekeruri. Naende omanyete sokoro oria one iga abete omokristo, sokoro yane omokristo, tata omokristo, abanto abwo bonsi pi nki mbabundise ekegusii? Yaya mbagokobundisa ekegusii ekiagera na egesongo. Bono tibagototebi na totebie bo buna abagusii bare. Omokundekane koranche nsuka. Minto naende mbuya. Amang'ana ayio oyominto Nyakundi George Kirera akwanire tari amaya? Naende erio otaigwa nakoboririe origache chingaki chigoika naende oribori, tari bo? Bono tintageti gotwara amang'ana amange ase egati yaino. Riria nacha nacha ng'ora igo, naikaransa aa nyone nyone ne kwende yane noyo ere moino aria, Egento keria naki mogokeroka? Eh? Ase ripagi, teba buna egento gekorokwa. Yaya, egetumbe na egetwa ikaransete. Esaro. Esaro enga egesaisero. Mbuya mono. Bono nkobatebia iga, ase engencho ye chingaki ne chinsa, Mwarora abande bakong'akera esimi inse abwo, mbang'anyete bosongo aria, abande mbang'anyete keroka, abande naigure baikire bwone. Bono rende kore omosomba bw'abanyene, tokobaikerania. Lakini rende rero nabateebie ng'a karantige ake, igo omwana oria omonene, oria obisete abanto ngoramwaga. Ngoramwaga ng'ai bono? Noga. Kera egento tateba nekemo, ebiranya bikwateba, kwabatebia ng'a ebi biarenge omonto oyo ng'ai ng'ai omenyere ore mpaka rero, twabatebeti. Ekio tabateba. Batebi omonto bw'ebiranya, kobua toikaransete insa, igo okoenda edaika isano. Ori magega ane iga. Bas, omonyakerundu, oyio nomote bw'ebiranya mpaka bono. Eh, bono. Bas, bono rende igo nare kobasaba, goetera ase George Nyakundi, goetera ase omobwatani oyo one gose oito, goetera ase omonyagetumbo omoyia, goetera ase omwana oria Ogosera igo goeta moino twabwate egento, bache baareganie buya tochake chinsa ibere, amorokererio amanene, omomura oyo oito abwate ebinto ebi, aererie gochia emerengari eye ase gochia gosoka gochia. Naende amang'ana aria goika gochia igo, egere tokonye omogusii. Ebinto biria nakwana bibe chimase mobinyorere. Abana baria bakoekwa emesa igoro nabang'ina. Omogaka ase omogaka na omong'ina ase omong'ina. Naende moyega onde bwensi moragende abarai baria baminto more igaa, omogaka ominto naro amogotu na abande. Ing'a sasa nimefika hapa nimeona aa kwana ekegusii. Onye oyo oro omanyete ng'a oyo bare komotebia gochia kegusii okomoboria ng'a wamesema nini? Omwerera egento bare gokora ki? Amatanga omanyete amatanga y'ekegusii kwana ekegusii Kwana ekegusii. Abagere bakwane Nyora na abana baito buna are ofisi yao ekero ngocha gocha oo, inche ngokwana ekegusii. Tobasa gokwana inche ekegusii ase eng'encho ore omonyakerogo oo, yaya, aye kwana ekegusii na omogusii okora ki? Ocha oo. Nyakundi ogocha oo kwana nere ekegusii? Igo. Tari bo? Omonto osabe chiseke eyemo akwane nkore. Mwakorire amang'ana amaya, narorire iga, ebatebete ng'a ochiire iroba tanya koiranera amasunsuru. Ng'onye konye twensi twakure pi, titware gokorera abana aba omoyega oyo. Naende eke negento ekiya mwasesenigwe. Tebi nabang'ina baino. Omonto gachire omogeni, tabaisa komonega gokengania egento gochia. Batebete ng'a omong'ina omuya noyokobwata enchera kende eche getore. Hapana macheso macheso, nomogambi kare kobekwa obogambi, iga amanyire ng'a bagende ase ebiina abanto nere bakobwatia korwa nyuma. Aria ase bagakare Gatebigwe ng'a eng'ondi eye mokonyenyerwa nabanto baria baroche, onye tari koriera eng'ondi, tari gokana ng'a inche tindi koria ng'ondi eyio. Igo nabakanera bonsi, yagotiga eitwe, riria bono yagaitwa kegima, amanye kogenda oria ase oria omonyene amomonyerere ng'a inche tindi koria nyama ya ng'ondi, neri chiroho ng'egundi ere. Amanye korigerigwa ere rirorio nonya egento kende gionsi nonya nengoko aiterwe ariere, atige baria barie. Konya yagokana ng'a inche tindi koria eyio, igo nabakanera bonsi. Eki kiarogetwe ng'a omogambi nyabiagoro. Igo bono ninwe nyabiagoro, mokwaorera abanto aba bonsi baicha iga igaa baruete chitano ao ao, barigereretie ng'a Naki gose bakare inki eke gose abande mbare abaanche abageni, barigetie ng'a inki eke gose gekare gochia gosia, inki togochia gokora? Manya ng'a nekegusii giaito tokorigia toimokereire igoro, naintwe tomanyekane buna abagusii sawasawa. Tokanye ebioge biaito. Engoro bono riareng'anire. Twakorangeiri intwe ase egati yaito, orambore okoboko kwao ase amate eye enene na enke kwabekire ase oboiko bw'ense eye. Otosesenie twensi bombera, buna rigosoka korwa aria riareng'anire naende rigochia kogororoba. Engoro yaito tosesenie, osesenie abana baito, osesenie abachokoro baito, abachokoro na abachokorori, bwabere baria bonsi bagotorega, obang'use bache ase tore tobwaterane, baria bonsi batwanche tobasesenie, bache batobwatisie. Abana baito basokire. Kwaramboreire okoboko kw'aborokereria ase bagotacha obonyansi, naende bagororoka engoro. Obaroberie obosio bwao, eki bakonyora bekonye bakonye nabana babo, na intwe batokonye boigo. Nabo baria bakare chinse chi'amaiko engoro, ntobeba, baramborere okoboko kwao. Obasesenie, obarete amo obasang'ananie naintwe twensi igo tokoiraneria ng'a mbuya ekero ayio onsi arakorekane. Twensi nigo togoteba, Tiga abe bo. Naende, naende, mbuya mono. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Okoba pi paro ng'ai mogocha gokora gochia na sagini ominto. Ere okwararire okogamba nokw'engencho. Igo bono nseri nkorete. Omogambi kwaba omong'aini, Aburaamu abakungu mbarenge abwate. Mogeni ki oria rende inche ntamanyete mama ki twarenge naye emesa magoroba, ngwa mware gontebia omogeni ngocha are ntasuka gochia ande iga. Omwana one bono nonsi oratake kwana gotebigwa. Inee! Omwanchi omorigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense? Ebesa yago neriyo rionde, nachi chikoretwa amo chionchorerigwa, erinde kwanyora keria otagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigikia omotwe, nabio naintwe bitoboretie chitoro. Naki gekogera egetaseni kia Ndizi TV, naboigo nainche Frida Kerubo, twerure gokoretera omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togokomanyia naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania ne chishiringi chinde ase chinse chiri chia isiko. Buna bono ogokina kw'amagori y'ebinto ase chichiiro, okobora kw'endagera, obosombi, okobora kw'embura, na uchumi koirana nse ime y'ense ya Kenya. Nigo togochia gokomanyia ase omoroberio oyo iga, naki amagori amanyia are ase chichiiro chiaito, ebinto ebiya biasoire ase chichiiro chiaito, naboigo togochia gotaarera chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ime y'ense yaito ya Kenya, ase tokorigereria naki obonchoreria bogendete gokorekana ase chichiiro aa. Ebi negati y'ebinto biria orachie kwemanyia na gokwanera ase omoroberio bw'ense y'obonchoreria. Nigo togokomanyia ase chinse chiria chia isiko, naki bagendete gokora obonchoreria bwabo, naboigo naki bakoenana ebinto korwa chinse chiria chia isiko na gotoikera gaiga ase ense yaito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma gochakire chinse inye chia mambia ime ya Ndizi TV, ense y'obonchoreria. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana. Omongwana Siko. Siko omanyete ekero narenge omoke 2006 naroseti Kisumu egento gekorokwa ribina, ribina timanyeti gose monyoncho mbachete ororo babo Siko rikuguru nyau nario riare kobugia chidrum kabisa nonya na egesimba eke giaito na omosae oyo naki akorokwa bono oyo Emparambamba, riria konya taramanya kende na emeke bare goaka, mbachete abanto chipandi ikomi nabairete Kisumu. Bono igo omanyete mbakomanya bono narotire. Naye inche nkare nansete amang'ana aya, mwaka siko, tobasa ko koirene ko kobeka gochia asande. Aba nabwo abanto baye baito siko, twakoire okoboko gaki, rende abanto baito kwana ake igo, togende iga aria, abagaka aba bakwane, tochie kobarora marogoba siko it's your time. Bono oyo Inche coordinator, inche omobwatani, oyo na omonene. Bono tari gokwana suluhu bagochia ase Bono nkomobori ng'a mbwanche gose okwanere eh, kiana barakane eh, tari ras bono obeire omonene bono tari siko oria mwamanyete Eh, eh, bono oakirwe amabuta bono naende siko eh, mwaigu ng'a mwanyagetinge nere yagera obekerwe egobia korende mogwakera mwanyagetinge chingo bas bono moroche mbarenga torache togere babekerwe egobia ase more igaa ntagete women rep batato bane bakoenda ecounty aria mwaigure mbora mumiraga mwanyagetinge women rep mbarenge obwate bas ntotagete mwanyagetinge abanto barwa kwarorire rende bas siko oyo nomonto bwogokumia bono siko obeire omonene tari oria mwamanyete bono siko gakoebererwa tokwani lakini karakane moigwe obe mbora karakane moigwe obe ne omonene mbwanche nokwane na abanto nanjire basi karibu bono Mwanyagetinge abang'ina na abagaka bwairire rero ne rituko rinene ekiagera mwanchire buna abagetutu north mbarae ase ensemo ya ekegusii giaito na korenda ekegusii giaito nerure kegima igo ngosaba abagaka baito na abang'ina mora montugekere omonto gachorirwe oborwoti abakogamba mbari bamutugekerete ere gakoimokia enguba otoma abamura barete egento twari bono inche buna siko mointo gichana nanchiranire egento eke mwankorere enyangi eye ya rero ambware mwandeta nabekeirwe egutwa na niamanyire ng'a amotwa mbaro bamoregete bamoregete naende amang'ana angochia are kororekana ase etima rogoba bono nare goteba ensemo eywo aye omwanchi omorigereria o Ndisi TV rituko ria rero kweroreire nabekeirwe egutwa nairwe ritimo inchi gotenenera egepindi gose omoroberio bwe ching'igekero chi'omogusii ime ya Ndisi TV. Igo nkogosaba okoboko kwao buna omorigereria, egere obe kogosomigwa na konyora amaya amarito aswagire agasungwa agakenonorwa y'ekegusii egere akonye egesaku giaito. Omorobierio oyo orabe rituko ria Aramisi, gochaka chinsa ensa eyemo na enusu mpaka chinsa ibere na enusu. Tomocha korigereria, tokoirana ensemo ende. Mwamogusia engima ase yabeta, intobwaterane ase ekegusii eye, intokwane na abagaka bare bobasi, intokwane na Ng'a moigwete nonya ekebuki abugete korwa ritang'ani. Omogusia agateba, Iga obo nobwanchani obonene, torendane intwe ase intwe. Erio agatera ogoteba ng'a, Siba erio ang'e, mosega, siba erio ang'e, mosega ya, ae, ae, mosega, eh, siba erio ang'e, mosega, siba erio ang'e, mosega ya, ae, ae, mosega, toa monto, mosega toa monto, kobayabaya, ae, Eri naende omogusia akamanya koirana ensemo y'abang'ina, abanto bare gosuiba egechurio ki nabagaaka babwate chindero. Akairana ase abang'ina, akababekera nabarabwo embori yabo y'okobatanga ase ebikorwa bire mamincha y'ekegusii, agateba ng'aki, Omokungu osio omiaka yakomanya bwarugeirwe gose moke gose momwana. Omokungu osio omiaka yakomanya bwarugeirwe gose moke gose momwana. Gose moke gose momwana. Gose moke gose momwana. Ekero amogwoni igo ime ensemo eyemo amang'ana yogoetana nemechie. Naende akairorera omogusia akamoboria iga ng'aki, Omokungu oisiko omoinoka ebosibori esiaye ekayoka. Omokungu oisiko omoinoka ebosibori esiaye. kia rero, engoro, chisokoro chiaito, twagure ense y'amagoro ao, otosirie chingencho chionsi. Ne chinguru echi naerwe Omonene, tari inche mbwate obong'aini, engoro yaito ng'a obong'aini, ng'egerere abanto baminto bonsi ase babeta, bakwane ekegusii, bamanye chinsoni, bamanye emegiro. Eh. Engoro yaito naimokirie okoboko igoro gw'okorio, ong'e ebisio gonkwenda gotwara, ndete egento abanto baito barie. Isiangakana inche tingorisia, kinde mwana inche tingorisia. Nongorisia ngakana inche tingorisia, kinde mwana inche tingorisia. Etwani ngorerere ninginche bono mwang'itera, nare etwani egokwana mambia. Twani nkorerere ninginche bono mwang'itera, nare etwani egokwana mambia. Batebigwe ng'a nyoma ng'akana bono inche tingonyoma, kinde mwana inche tingonyoma. Tebigwe ng'a nyoma ng'akana bono inche tingonyoma, kinde mwana inche tingonyoma. Ase ng'a korara, monyiro minto. Ebinto minto bono bono okana gokwana ekero nche ngokwana Minto nere bono gokwana gokwana chochitirere bono gaekaekakoigwa kero oragende manga echocho minto rietarianekana koigwa kero oragende manga Omwana bwe sister yane. Baba bajiri baba bana naye okona gokwana naye gwachane yobyangale Babajiri baba naye bono okona gokwana naye gwachane yobyangale Andurumitegera bono inje gokwana Tabuma sibaki Andurumito ono kana koiwa omwana bwozoro Makati. Nere makati. Kana koiwa erore Nairobi Endomo minto bono ayekana koiwa ekere nje gokwana Bana ba minto ekere nje gokwana akwana kurusensi Ndero ndero anjo ji utali gokwana nero bono bono gokwana Orwo masaka lisensi. Utali chinera bono bono gokwana Kuruo musakuito Abuna bangina basensi. Abarena amona nebyo mu birango. Ngora ngora bang'ina baito ngora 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 bang'ina baito ngora ngora narati naiwete chebetuminto chebetu naiwete mubungu gaseito chong'a noiwete mumaima noiwete abuna abagambi baito Nchongo minto obano okanya gokwana kero obano gokwana Omwana bwembe bagatebya omwana bweng'uko ng'aye Ah, eh. Omwana bwembe bakabolya omwana bweng'uko ng'aye Ah, eh. Nayomenyete ng'a lero Ah, eh. Una balema ng'aye Ah, eh.